Faatalofa atu le Samoa Entertainment TV ma ana tamua mai Apia ae usi mai le faafofoga. Tala tuliloa mai le Faamasinoga. E le i oo ona faamasino le faipule manumalo o Falealupo i le faaiuga o le palota tele ia Aperila aso 9 2021, ina ua toe faamavae mai le Otati ma le Avai ma le Tofi. Talu, ua tagi Fuiono Tegina Crichton ma tuuaia le ota i ni faiga faaalatua. Peitai, i le aso Lulu o le vaiaso nei i luma o le Faamasinoga Maualuga, na maua ai loa e le ota le avanoa e tuuifesili ai le matai lea o lona nuu, le Afioga a Fuiono i luma o Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, Faamasino Sili Chief Justice Perese ma Justice Tuatagaloa. Ina, o le ota tima lea ua tulai ai mo lona tauaiga, le Susuga Tui Togamanaia Doctor Peniamina Junior Leavai. Lea foi ua tuuaia e Fuiono e le o faia ni monotaga faalenuu ma se matafale faalelotu. O Fuiono lava na tamua lana molimau, o tulai ai le tamaitai loia iā Fuimaono Sarona Ponifasio, ma ia tau le faamasinoga e fitu ona alo, ona e toaono o lo o i fafo, ae tasi o lo o faapea ona latou nonofo ai i Savaii. 69 tausaga o le soifua, o lo o nofo nei i Falealupo, sa malaga i fafo ma toe foi mai i le nuu i le tausaga e 2018. Na toe foi mai i Niu Sila ma tautua loa. Sa nofo i le va o Papa ma Falealupo, ae fai nuu ma lotu i Falealupo. O le nuu lea e lima ona pitonuu, ma e na te iloa lava matai fai nuu ma matai fai monotaga ma matai fai lotu. Auā e fai fono a le nuu ma ona iloa ai tala mai foiala eseese o le nuu o Falealupo, o inā foi e tau atu ai e leai ni monotaga o faia a le o tuuaia. O lona tiute i le nuu, o le tala'i lea o fono o mea e fai i Falealupo, ma e sa tausavali atu i Papa i Falealupo i aso uma. Seia oo mai ia Mati 2021, na faatoa nofo mau ai i le itumalo o Falealupo. Na tulai le isi matai o le itumalo o Falealupo, Taofinuu ma Talio Lamositele, ma ia tau le faamasinoga, o toafitu lana fanau e lotu i le Au Paia o Aso e Gata Ai. Ae o le masina o Iulai 2020, na tofia ai o ia e fai ma sui o le nuu i le Malo po o le Pulenuu. Ma e na te manatua e tasi lava le taimi lea na vaai ai ia Tuitoga Manaia. Ae masani ona fai a latou fono i aso gafua lona tolu o le masina. Na finau atu Tima e le iloa e le matai lea ia mea i fuaiala o i ai Tuitoga, peitai o le finau a Taofinuu e tasi lava le taimi na vaai ai i le tagata lea. Ae o tala a ona tauaiga e leai ni monotaga o faia. Na fesili le Faamasino Sili Justice Perese i le silafia o le molimau lea i tu ma aga faafuaiala, ma tali Taofinuu o mea e fai ai e pei o matafale, o lafoga, o fuaifale, o le auai i toonai, o le faafuaifale ma saoga a le nuu, ma e faatino nā mea e auala atu faafuaiala agai i le nuu. E pei lea o le i ai i toonai a le nuu i masina taitasi, ma e tatau foi ona i ai i fono a le nuu i aso gafua lona tolu. O lona tofiga e gafa ma le sootaga i le Malo ma poloketi fai a le nuu, faatusa iā Fuiono lana galuega o le tala'i o fono ma le vaaiga o le nuu. Molimau ia molimau lona tolu, le Afioga a Eau Kamilo Petelo. E tausinuu ma nofo nuu pe nofo mau i le nuu, ae na te manatua o aso toonai muamua e fono ai lo latou nuu, ae le masani ona vaai i ai iā Tuitoga. E i ai ia latou lafoga tai $20 e ao i aso toonai, ma e na ia ioeina sa misi ana lafoga i isi taimi ona sa ma'i. Sa faatea foi ia ma lo latou fuaiala o le nuu lava lea ae sa nofo lava i Falealupo. Na faapea ane a Eau Kamilo, sa vaai ia Tuitoga i le taimi o le nofo a Tima. Peitai o lo o teena e Leota Tima lena tala, faapea, o le a molimau Tuitoga Manaia e le i i ai i le taimi o lena nofo. O le molimau a Falesoa Levi. E na te lagolagoina foi le finauga mai le itu talosaga e faaagaaga i agavaa o le susuga a le o tuuaia. O le molimau a Falesoa Levi e na te lagolagoina foi le finauga mai le itu talosaga faasaga i agavaa o le susuga po o le o lo o tuuaia e tane le 12 Toe valu molimau o totoe le itu talosaga a Fuiono ma toe faaauau ai i le ta o le 2 i le aoauli, ae o talia pea ma le toa. E ta ane le 12, toe valu molimau o totoe le itu talosaga a Fuiono ma toe faaauau ai i le ta o le 2 i le aoauli, a o talia pea ma le toa le itu tali ma latou foi molimau. O le aso Faraile o le vaiaso fou le palota laitiiti. O le faaiuga a le Faamasinoga o faia nei e iloa ai le fai ma le lē faia o se palota laitiiti e tasi lava mai Salafai a Falealupo. O finau mai ai matai e toalua, le Afioga a Fuiono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Afioga a Leavai mo le HRPP. Ua amata ai nei le suesuega faapitoa i le mafuaaga o le paulia o le vaa o le gataifale o lena fanua i le amataga o le masina o Aokuso o le tausaga nei, ma le mafai ai lava ona toe faaaoga mo le mafuaaga na faameaalofa mai ai e le Malo o Ausetalia iā Samoa. O lo o lelei lava ia vaa faapea o isi atunuu o le Pasefika na faameaalofa foi i ai mo le faamoemoe e tasi o le mataitu ai lea o gaoioiga faasolitulafono ae o galuega lavea i gataifale o tatou itulagi. Peitai, o le suesuega ua amata ai nei faasaga i le alii leoleo na faamalolo le tumau talu mai lena faaletonu le susuga a Taito Sefo Hunt. O le Sui Komesina o lo o tauavea le tofiga Komesina o Leoleo i le taimi nei ma Falepuipui mo se taimi le tumau le Afioga Leiato Samuelu Afamasaga, lea o lo o avea ai ma Taitaifono o le Suesuega Faapitoa lea o lo o tatali i ai le Malo ma le tele o le atunuu, ae o le Malo foi o Ausetalia na faaauala mai ai lena fanua. O le vaa o lena fanua lea na paulia ai luga o le aau i le itu i sasae o le uafu i Salelologa i le 3 masina talu ai. Na aumai ai ia tagata poto faapitoa mai Ausetalia faatasi ai ma le vaa toso vaa ma le lanisi e faatietie ai lena fanua ma toe avatu i Ausetalia, lea na fai ai le masina o Setema. Peitai o lena fanua na malaga atu i Savaii i lea aso e avatu le uta o leoleo mo galuega puipuiga o le filemu i Salelologa. I le taimi lea na malaga atu ai le HRPP i le motu, peitai, o taua o le toe fo'i maiga lea na afatia ai. O le aso Lulu o le vaiaso lenei ua amata ai le suesuega faapitoa lea i le mea na tupu e aofia ai ma le faamalolo le tumau ai o le alii leoleo le Susuga Taito Sefo Hunt a o faia suesuega. O le tala o toe tuliloa i le asiasiga a Faamasino lea na masii atu i le falepuipui i Tanumalala i le aso Lua o le vaiaso nei. Na tali faitau mai ai le Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, Justice Nelson, ina ua fesiligia le leitio Polenisia le taunuuga o le latou asiasiga i le falepuipui o tamaiti. O le Afioga Justice Nelson, o se totino o le Komiti Faalevā o Malo i le maliega o le aiā tatau a tamaiti, le CRC po o le Convention on the Rights of the Child. I lana tali faamauina, faapea, o masani ai lava ona maua lagona faanoanoa le vaai atu lea i ni fanau o loka i se falepuipui, peitai, ua i ai ia suiga lelei i le vaega o le falepuipui i Tanumalala o lo o taofi ai tamaiti po o tupulaga talavou. Ma ua faia nei i ai fautuaga mo ni a latou polokalame faaleaoaoga ma isi vaega e fesoasoani i lo latou soifua alu i luma, aemaise ai lava i le faia lea o se fale fou po o le fausia o se fale fou e faapitoa mo tupulaga talavou, ae o se fale ia fetaui ma latou. O se galuega fai faatasi ma e sa talia lava ia fautuaga o se faamalosiau foi lena, ma ua tatau ai nei ona fai tala ma savali ai loa e pei ona faamauina e le Afioga i le Faamasino. Ae o saunoa le Sui Komesina, Leiataua Samuelu Afamasaga, e na o le toatolu talavou o lo o tuli faasalaga ma le toafa o lo o taofia i lalo o le vaaiga a leoleo. O latou uma na ua tuufaatasi ai i le lotoa o le falepuipui i Tanumalala. Ma o le laasaga lena ua fuafua nei i ai o le fau lea o se falepuipui mo tupulaga talavou i Tanumalala. E tele le fanua o lo o i ai, faigofie mo le tusiga i le felatai ma taugofie ai foi. Matauina, o le falepuipui na fau mo tupulaga talavou i Oloamanu Mulifanua, ua tapunia ae faaaoga le fanua i faatoaga mo pagota. Le Samoa Entertainment TV mai Apia, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le alofa o le Atua. Soifua.